chini o short notice o phai manjakma phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe chwng puilano sana thango je Joint Action Committee of Civil Society keha political ebong secular platform abo constitute khaijak kha since 2011 July o. Abo ilama various civil society organization, student organization bai khajak chini Tipra indigenous ni safeguard ni right no khorang tisana bagwi no. Hwnkhe chwng Joint Action Committee of Civil Society kisu swkang nukha je chini Jonojati Suraksha Manch hwnwi kaisa organizations borok press briefing ni madhyome 19 November 2023 bai 10 December 2023 o koyekta particular points no twi borok kok raise khaikha. Puila no abo wngkha borok ST chini je ST facility wngkha Christian ST facility o je convert wngnai rokno borok through constitutional amendment delist khainai o schedule tribe ni list ni theke. Tei kaisa hwnkhe borok target khai tongo 25th December 2023 o Astabal ground o delisting rally khainani nai tongo. Hwnkhe borok abo bo sakha je chini je ST Christian rok borok dual facility avail khai tongo, religious minority community plus scheduled tribes hinwi. Hwnkhe plus borok abo bo raise khaikha je borok chini demolish khai tongo chini traditional indigenous culture no o Christian je convert wngnai. Hwnkhe chwng Tipra indigenous borok rok chwng chini moddhe oneke animism tongo, Christian tongo, baksa Hindu tongo. Chwng since onek swkang hoite no chwng o jaga tong kwchang tongwi phailaio. Chini moddhe kunu division kwrwi, chwng kunu clash kwrwi chini religious issue twi o tabuk jora. Phiya ba mo o baro no chwng nukha je mono first time chini Tripura hao kaisa organization chwngno o se ekta sensitive ekta issue no twiwi borok ekta dehai step nangmani chwng nukjakha. Abo chwng nainani thangkha hwnkhe belai serious issue, ebong abo totally chwngno ekta propaganda khaiwi chini moddhe je division khaina bagwi no abo khaijago hinwi chwng abo jotono si tongo, ebong chini Tripura religion je issue twi no abo division khaina bagwi no o step najago. Hwnkhe chwng jotono sai mano chini India ha kotor o, Bharat ha kotor chwng jotono secular democratic country. Any chini citizen, chwng any religion no chwng believe khai mano. Bo tini Hindu no phano believe khai mano, Christian no phano khai mano. Chini oro animism no bo follow khainai kwbangma borok tongo. Hwnkhe abo kaisa borok ekjon religion no follow khaima bai no bini ST ba ST certificate abo seize kunu dino khaijak maya. Hwnkhe chwng chini Indian Constitution ni Scheduled Tribe ni je criteria, abono chwng jodi naina thangkha hwnkhe, chwng abo puila o borok tamo khainai chini historical background o backwardness, one of the most important. Hwnkhe chini educational ni backwardness, economical, social backwardness, educational backwardness, aborok bibhinno ekta criteria tongo, jeta aborokno nai se chini Scheduled Tribe ni je wngkha criteria wngkha khaijago. Hwnkha hwnkhe chwng abo nukha, chini Article 342(1) by 2 o chwng already abo clear swijak tongo, norok jotono sai mano. Hwnkhe je rally khaina thang tongo, je 25th December o, 23rd, 25th December 2023 o delisting rally. Abo chwng mone khai abo belai chaya, ekta other religion, Christian faithful je religion no disrespect khaima hai, o bahai borok o date no khaya kamani no tongna tongmani, otherwise abo ta future o kunu ekta conflict phano wng thang mano. Hwnkhe chwng o jaga nukjakha je borok tabuk claim khaikha je ST Christian rok borok various dual facilities nahao, kintu o jaga religious minority community o chini ST, Tripura ni ST rok abo excluded khaijak se. Chini oro already notification tongo, norok bo khna khna 18 April 2007 o already notification khaijak chini Government of Tripura ni. Hwnkhe chwng already salaikha chini oro je kaisa borok chini oro ni citizen rok Tripura, bo je kunu dino ekta particular religion no follow khai phano bo bini kunu traditional culture o loss wngnani kok ya. Borok nijini kok bai kok chwng sai tongo, chini dress karwi tongo, bini follow khai tongo, abo kunu mote se chwng ya. Tei chwng chini o Tripura hani borokno chwng publicly abono kobongnani muchungo. Chwng jate chini o buini phemlokma bai chwng jate bongno chwng chini nijerno moddhe jekono activities jeta chini division, chini Tipra indigenous ni moddhe jodi division create khainai thakai, chwng borokno abono hoite hachalo tongmani no chanai. Karon chini bwskango chini since onek bochor ni age no chwng chini moddhe kunu religious ni chini division chwng tabuk nukjakya. Khe chini bwskangni bright chini future ni bagwi, chini manthai soknani bagwi, plus chini bibinno wngkoni bagwi chwng o brotherhood ba chini wngkono unity no nwng maintain ma khai thanai chini bwskangni wngkoni joto kisu manthai soknani manthai bagwi. Khe abono chini public ni appeal je chwng abono hoite chwng hachalo tongwi chini je wngkono jani jani je dhormo no chwng respect khai no chwng jani jani thangmani chao. Je main samung to abono chini logi chini oro manjak phaikha chini Borok People Human Rights Organization ni Sunil Debbarma, bobo chini Chini obo hai tong kwtharno twiwi chini bisingo kheklaimung ba tungphlamung laibumao ba thangnai salrogo chwng waisa phano obo hai nukya kho. Chwng idaning chwng bororok social media wngthung, newspaper wngthung, ba bororokni khugo wngthung, obono twiwi bwkhao kha dulaimani obo hai nukjagwi tongo. Phiyaba chwng o jorao chwng Joint Action Committee ni wngwi obono chini takhuk tei bukhuk songni thani o chwng kok kwcharna muchungo. Chini bisingo tong kwchang, halok kaham, kwthalaimung, chubalaimung, o je swkango tongma hai, obo haino chini thinango bo, bwskangni salo bo chini bisingo o halok chini bisingo kwrak wngnani bagwi, kwrak khai chwng yapri baksa khai chini thinangni kahamni bagwi uansugwi samung tanglainani bagwi chwng kobogo. Oro tei kaisa sanani kok hwnkhe, tabukni o simung, soi simungni jorao obo hai khe tong kwthar eba religion no twiwi obo hai khe kheklaimung kok kasanani obo hai jora ya. Bororok soi sijak jora, o civilization ni jorao ang obono belai khe appeal khaina muchungo, jera sei so-called wngkha organization je dhormono twiwi tabuk kok tisai tongnairok. Aborokni bisingo kwbangma intellectual abo hai university rogo ba kebo kaham kaham service hold khai tongnai, wngkha post hold wngkha khai tongnai, enjoy khai tongnai abo hai ang kwbangma aro nugo. Hwnkhe borok sijak nukjak intellectual bororok civil war eba nok bisingo choba abo hai kunu din khlaiya. Intellectual rok borok sob somoi far sighted, borok thinangni bagwi belai kheno borok uansugo. Hwnkhe omo hai tongmungrok bai chini bwskango baksa baksa bororokni bisingo deraui mano, baksa baksa bororokni bisingo yapri kaslai mano. Hwnkhe amo hai bororokni thani o ang khoroksa human right activist hisabe ang obono koinai. Phaidi, chwng khoroksa tei khoroksani manthai, odhikar, rights no chwng borom rwlainai. Chwng je ha-o tongo, o ha wngkha obo wngkha secularism, oro o dhormo nirapekho rastro hwnjago, oro o je borokni muchungtwi religion khainani abo liberty, abo sadin babe bo bini hamjakmani no bo yachagwi mano. Aboni bagwi o jagao je kwtal khe chini dophao kok tisai tubumani, abo bai chini bwskangni hamtani hamarini yapri sethani yakhilio abo belai kheno sitra nukjagwi mano. Aboni bagwi ang Joint Action Committee ni khoroksa executive member hisabe ang obono koinai, chini bisingo obo hai samung khorang tisai phainairokno norok borok bai baksa yak ta milidi, borokni logio ta thangdi. Abo hai dophao digi sigi oroi poroi khainairokno chwng bwskango sinidi, saimandi, hwnkhe uansugwi chwng abono yapri ma salainai. Aboni bagwi ang jotoni thani kok kwcharna muchungma khe obono. chwng phaidi. Chini bisingo hamjakmung, kwthalaimung, chubalaimung, hamari, obono se chwng bwskango important rwlaiyana. O je tong kwtharni mungwi, dhormiyo mungwi, chwng chini haste ganani wngkorogono chwng nugwi tongo. Buini dophano obo hai khe kwbangma deramani chwng nugwi tongo. Hwnkhe aswkno ang kok sasinai jotono. Chini population no aroni hoite judi no decrease wngwi phaikha hwnkhe, tumungno nini democratic wngkha o, abo population bai se nini wngkha, mane nini ratio bai se nini wngkha khaijago. Tabuk chwng je 31% manwi tongmani, abo tamo ba a reservation. Nini population ratio bai se. Hwnkhe tabuk swabhabik abo nwngbo sai mano. Nwng khoroksa media person, you know very well je gonotantrik wngkha o abo bo bai khe function wngwi tongo. Hwnkhe swabhabik, jodi no chwng 3 lakh Christian, tumungno obo ST ni hoite batil khe rohorjak khe. Hwnkhe romdi tabuk chini total population bwswk man 12 lakh. 12 ni bising 3 lakh minus khe rwdi. 3 lakh minus khe rwkhe bwswk phai 9 lakh. 9 lakh bai nini state ni total population no nwng abono percentage tu kheno nwng bo jaga sok paina abo ba easily kari, chwng kari man a maths no. Norok jehetu delisting rally no chajakya, norok khaduma phunugo jehetu 25 tarik ni December o je lukurok thangna hinwi tongnai ba thangnai borno ta thangni da hwnai na suru nokni organization simi amo maniya, obo simi clear khe kisa rikhe chao. Chwng to puila no sakha je chwng chini oro joto religion no chwng je kunu chini Tipra dophani borok bo Hindu no phunu follow khainai tongo, Christian no follow khainai tongo, ba animism no follow khainai tongo. Borok agi no hoite je system no follow khaimani abono follow khai tongnai tongo. Ino ke chini borok no kunu se kwrwi nwng mono religion no follow ta khaidi, ba wngbo ta khaidi. Phiya ba 25th je Christmas Day o je particular day o je borok target khaimani. Abo to ekta other ekta culture wngkono religious group ni bwkhao bwkha nangmani hai kwlaio, jehetu borok o dino borok program khaina thango. Abo belai chaya. Chwng chini abono chini appeal tongnai. Chwng chini je Tripura dopha rok, chini moddhe je borok division create khaina bagwi samung khai tongnai rokno support ta khaito. Chwng naio chini moddhe unity, chini moddhe division khai kwrwi chwng bwskango buini dopha rok hai, chwng bwskango progress wng thanai. Chini moddhe tabo chwng bui state hai, North East ni other state hai chwng tabo develop, chwng nijero moddhe division khe chwng bahai khe wngnai, chwng abono message. Joint Action Committee to kusu motha kotor. Nwng je saka obo public rok bo obono support ta khai tongo. But 25 ta to confirmation bagwi o chwng press meet khaijago Surakha Moncho ni bwkhaktwi. So abo to wng sinai no. Wngmani yagulo nongni kuno action ni bwkhaktwi wa wansukjak kha tamo khlainai norok? Borok jodi rally khaina government permission mankhe bongni permission manjak already. Bongni matter abo chini kuno se kwrwi. To chini just appeal tongnai. Chwng bwskango chini moddhe division create khai thani o support khaiya kwrwi. Chini Tipra dophani unity no support khai bwskango thenango chwng himlainani appeal. Abono chini right final message ta. Tei kisa aro ang kok kuno andolon rok khainai rok amo kuno kok kisa kok manjuna muchungma khai. Durga Puja ni wngkha o puja wng tongphuru, festival wng tongphuru, ter wng tongphuru. Tumung kubun bororok jekunu kaisa motha movement khainani hwnwi ongkhor kang khe, abono chwng Christian hwnwi phano abono chwng kaham khe chwng abo nukya. Kaisa tamoni hinkhe o hasteo bororok abono hamjagwi khatung khajakhwi ter palai tongmani jagao abono tei kaisa wngkoni class ni borok ba tei kaisa side ni borok abono twi wngko effect khainani ba abono disturbance khainani abo a tongmungrok abo belai kheno abo sitra nukjago. Hwnkhe obo hai, abo haino ang sana muchungo je chini tongkosong lukurokno o je o bororokni appeal bai abono respond riyawi tong kwchang tei bwskangni salo chwng kiching chwng chini hamjakmung, chubalaimung, hamari, thinangni kahamni bagwi chwng takhuk bai takhuk chini bayachari abono kwrak khai wngkonani bagwi abono chwng ahoban khai. Acha, paithak sinai do, o kaisa question jora. Sir, sir, nungmani khe actually chwng Tiprasa tabuk tongo. Chini jara ang nai naikha ta. Omo actually jara focus, Tiprasa ni demand focus no divert khlainani. Community bai community, Tiprasa Tiprasa no jwngjal tulnani. Chwng movement khaina chini Tiprasa ni santhai sana tongmani nini land rights ni bagwi, territorial ni bagwi sana tongmani. Chini a movement no tongna tongmani. So, abo logi chwng Kokborok ni twi ma khai tongmani chini movement. Tabuk khe tamo khai, amo khe chini borok bisingo no swinai, amo division khainai, jeta chini asol actual demand Tiprasa bai nang tongmani. Aboni hodi divert khai rommani se omo. Hingke amo se reason, aboni bai no jara Tiprasa nai tongnai rok, bujinai rok, bujinai nangnai abono. Omo actually Tiprasa Tiprasa walai tonglai kha. Amo nini focus kwrwi kha jara nwng nang tongmani jaga. Abono divert khaina bagwi se. Nothing or else omo jesphano borok rally khai tongthung, nono ST survey bari bo khai rwya borok. Amo just kaisa tamo sanai bono propaganda tikhlainai. Haino borokno o sri khlaina bai hoirani khlaina se. Borok hwnwi samani abo saborok. Ar je sabo je Janjati Songsod ba sanai rok. Janjati Songsod montri bwskangni mansu. Abo ang saima, abo chwng saimanya, borokno saiman sinai abo bonglo sab tong. Ba bonglo sab bokhorok daka borok constitution borok saimano kaham khe India ni tabuk sanai basic structure hwnmano. Secular, secularism tongo. Naboni khibina mano India ni constitution ni. Amendment khaimano abono? No? No bai khaimanai ba. Amo just propaganda khitari, borokno khitari, tabuk oro chini jata main agenda chwng tongo, Tiprasani sana nangmani, tamono nang tongmani. Manthai sokthai no divert khaimani. Chini manthai chwng tak sana nangmani, tam nang tongma ba. Land rights, revenue, jotono nang tongmani. O indigenous borokno protect khainani, amo chini focus no nango. Oro religion bai da bagwi nai, divert khlai rohorna naimani. Jotono bujio. Amo se Tiprasano bujina nango. Kubuni case o le kubuni dok. Obo ni sabo chwng saimano amo borok bujina nangnai, Tiprasa twi nangwi tongmani abo chwng public bujina nangnai. Chwng bujina amo sringkhola khaina bagwi o dino je borok khaikha amo nijino swkagwi lama alka langnani. Tiprasani culture sasa je ni Hindu maya, nini Christian maya sasa ba. Tiprasani custom to tong. Borok bujina nango customary law tamo customary practice tamo saiman nango swkang. Naidi, borok je Tiprasani culture swkangma kaham kha. Je swkangma kaham sanai, bo niji se bo culture no romya ton. Bo tonya. Bo niji se jephuru press meet khaiphuru bini sago, bini sago kunu culture ni kaisa tong. Na kanmung tongo, na kunu ekta chumani tongo, kwrwi. E bo je Christian rokno culture swkangma hwno. Christian rok Bible swiya hwnkhe Kokborok tini bo jaga thangsogwi omo. Bo uansugwi je naikha. Christian rok tini rigwnai kanya Kokborok rwchapya hwnkhe bo jaga thangsogwi omo. Bo uansugwi je naikha. Tabuk kubun rajyoni borokno gana o achugwi bo chini culture ki siwo siya. Bini chukili bai, bini kutini bai, oro chwng Tiprasa bai Tiprasa nanglainani. Erpore bo khoroksa highly educated khoroksa borok, bo je kok sai tongo, bo tamno educated hwnjakna kwlai, bo a niji uansukmaya, bo tamno buji, Tiprasa ki Hindu da, bo kaham khe porigra thu, history kaham khe saimangra thu, erpore bo phaithu a jaga, ang sana naima khai obo se. Chwng jekhai borokno, mane, boni bokhorokno use khlaiwi, chini thaichingno chini khoroksa borok gwnang takhuk khoroksa sama hai, chwng bai chwng jate ek laiwi jamila khe toni rwui o phago kubun hani borok ba kubun borok khai development thangwi chini sakao kasanani bagwi a plan bokhorogo tongo gurung. Abo se main khe. A salni press meet. Acha, tabuk ST seat hinwi je ta reservation, ST category hinwi chwng bakjak tongmani. Abo ki dhormo twi je bakjak tongba? India constitution tam saba? Aro dhormo bai ST category bakjak ble. At least borokni tai kunu samung kwrwi ekta issue khlaiwi Tiprasani mwkhango phaiwi sinijaknani, abo se borokni issue. Chini Tripura hao chwng tabuk sai mano, chini oro more than 10 lakh chini indigenous borok rok. Aboni more than 2.5 lakh ya ba. Chini nukjago, chini ani family o ba nini family o, chini every Tripura ni family o no nukjago tamo. Ani family moddhe no baksa Hindu no follow khaikha. Abo one kind of convert. Christian no follow khaikha. Chini kuno se kwrwi, nwng je kuno religion no follow khaikha. Ba animism, chwng jeta siri siri no hoite chwng je follow khai phaimani. Chini rondok khulumani system alada, chini Goria ni system alada, abono chwng Hindu bai divert khaima abo belai chaya. Ang nije personal, ang kun dino ang nije no, ang nije Hindu hino ang sama thaya. Kani chini system totally separate. Tei kaisa kok o jaga. Chini hani 184 jon raja, borok o jaga Hindu no follow khaika. That means abo ahaiya je chini oroni 99% proja rok no Hindu no follow khaio. Chini oroni borok rok agi no hoite hwnkhe borok nijeni system no follow khaio. Se chwng abono jodi sakha je Tipurism, chini nature, chini nature, chini Goria khaimani system o juda. Chini rondok khulumani system alada. Chini total system abono chwng Hindu no solmani hinwi bui kebo jodi familiar interest wngkhe abo separate issue. Kintu ang nijeno Hindu hinwi ang nijeno saimaya. Karon chini system alada. Bubagra ni 184 jon raja ni borok follow khaika Hindu no. I have no objection. Kintu bini proja rok abono follow khaiya bwle. 1% ekta percentage follow khaio. Joto khaiya. Abono chwng sana thango, tobe kaisa kok hwnkhe o jaga no, chini Tripura o tabuk 10 lakh ni moddhe chwng tabuk 2.5 lakh Christian tongo, follow khainai. Abo to chwng abono no chini Tiprasa chini better development ni bagwi, chini future ni safeguard ni bagwi chwng abono adopt khai mana nai. Chini abo chini o Tripura o Christian tongnai, Hindu no follow khainai bo tongnai, chini je own je religion system no follow khainai bo tongnai, o je nwng abono change khaina. Ar tabuk je chini Jonojati Surakha Moncho rok borok jodi demand khai tongmani, parliament o amendment khai jodi borok khai mankhai baba bongni success wngnai, phiya ba abo jora no sanai. Sir, nwng saka. Sir, ang samani, bo ang Hindu tai kebri samani. Actually, naidi, omo bubagra example rwkha. Tripura ha, Tripura kingdom secular, agin simi no monarchy phuno, jodi boni statement nai sir saka khe, thino monarchy, Prince State Tripura. Prince State bono bubagra monarchy secularism no follow khaio, tar mane tai Hindu bo tongo, ar tai raja tai masjid bo tongo, church bo tongo. Christian bo tongo, Buddhist bo tongo, church bo tongo. This is Maha Hindu. Yes. Abo tam sanai khe abo actually abono chwng nukha clearly je agin sino Tripura kingdom o secularism practice. Gini borok bai khe ta sai tongo je nwng oro bono follow khainani, norok ST no batil khainani sai tongo. Sir. Na, chwng chini siri siri no hoite chwng chini thagu, bini thagu no hoite ayang ni je chini joto wngkho. Borok to nugwi phai tong ble. Chwng o jaga buino follow khaikha. Religion no bo chwng buino follow khaikha. O follow khaimani chini objection kwrwi. Phiya ba chini system o ki chwng to tong, chini oro murti puja chwng khaimani. Chini bubagra song borok o jaga osa mwtai khaimano. Ekta percentage borok follow khaina. Bini 80% borok abo follow khaiya ble. Bini cultural, bini religion system separate. Chwng o jaga nature lover, chwng o jaga chini khulumani system se chwng o jaga rondokno khulumlaio. Chini nogo nogo tongo, mailuma tongo, chini oro wngkho, tini Goriani system alada, chwng wathok kailaio. Abo to system chini oro murti puja bai kunu link se kwrwi. Tabuk sak jora chini murti puja, murti takna kwrwng. Norokni mokolo kwda kwlaikha. Ang le kwtal jorao khoroksa khoroknwi rok. Media nukjak khana. Khoroksa khoroknwi swrwngwi. Kintu tabuk wngmano. Kintu laibumao abo chini dophao takjak mwtaino chwng tagwi khulumani. Abo belai kheno mane rare hinwi mano, abo chini mokolo kwlaiya. Omo naido, Santi Bikash Chakma kha kaisa government employee TTADC ni. TTADC under TTADC government employee. Mane bo state ni employee. Milan Rani Jamatia to TTADC ni government employee ya. Abo se ma buji thangkha. Mane government se step nago amo. That means Milan Rani Jamatia madam ni bagwi hwnkhe central no step mane haini bwlai sanai khna bwle. Amtwi ya, Milan bong. Bini khe complain khlai kha, bini khe khlai. Bini bai complain rijak, karon bo TTADC government ni employee. Bini bai complain file lodge khlaijak, complain khlaijak. Acha. Complain khlaimani yago se bono action najak. Bini khe complain khlai tak sejak. Milan Rani Jamatia wngkha bo Tripura University ni Professor. Professor, associate professor, assistant professor. Haiphano bongni mungwi certificate chamani mungwi tai plus Milon bongni mungwi tei other non je achukjak, certificate chamani bong achukjak ni mungwi FIR khlaijak. Tam sana muchungo. Kok kisa bai abo sana hwnkhe Christian, Christian hwnwi alada sep mano, abo hai kunu proof kwrwi. Abo false chini thani o chwng mane allegation tubuma se ba abo kok tisama se. Christian no dual je facility mano, abo ekdom wrong. Na, abo ya, dual kok ya. Ang Tiprasarok bwswk jora twi Tripura hao facility manwi tong reservation ba quota. Tabuk nai di chini reservation 31% pan manwi tongthu. Abo actually mase maya. Tabuk onek agency rokni yago yapharwi rwui bising bising je chwngno khwiwi job talang tongmani. Chwng abo khe saisi mangraya. Just tabuk Christian rok Hindu bwswk man, Christian bwswk man, a jaga chengya sini swkang se chwng salai tonglaigo, ek lai. Asol kok khe je jaga saina nango, khlaina nango, a jaga khe khlaiya. Ang sana muchungo chini Tiprasa rokno je takhuk tei bukhuk chwngno sana muchungo abono chwng amtwi chikon chikon teibo saimana nango, naitukna nango je trade o ba chwng je post o nwng apply khaikha, a jaga Tiprasa reservation khobjak khobjakya, abo nainani dorkar. Jodi no khobjakya hwnkhe chwng jeta samung tangjaknai social activist rok inform khaidi, chwng abono taken action. Abo.